Dyma ni ar ddechrau wthnos newydd yn cael cyfle i oedi am ychydig funudau a meddwl. Rwan, un o'r pethau braf am fyw lle dwi ydy'r holl amrywiaeth o fywyd gwyllt sydd o gwmpas. Mae yna adar o bob math, mae yna flodau gwahanol yn y caeau o gwmpas. Mae yna bob math o bethau. Ac mae yna drinogod yn dod i'n gardd ni yn gyson, a dwi wrth y modd yn ei gweld nhw. Yn wir, dwi yn rhoi bwyd allan iddyn nhw, a dwi wedi prynu camera sy'n gallu tynnu llun yn y nos, camera sy'n ymateb i symudiad, a mae gen i sawl fideo bach digon difyr o'r creaduriaid bach yn crwydro yn yr ardd. Ond nid drinogod yn unig sy'n dod i gymryd bwyd. Mae yna ddwy gas hefyd yn ymweld, ac heblaw am y ffaith bod nhw'n dychryn yr adar i ffwrdd, dwi braidd yn flin bod nhw'n dwyn bwyd y drinogod. Felly disadwn dyma fynd ati i adeiladu ryw gwt bach, ryw gaffi, lle diogel i'r creaduriaid bach pigog fynd i mewn a chael pryd o fwyd. A rhaid i mi gyfaddau, erbyn diwedd y prynhawn, o'n i'n eitha ples efo fi fy hun. O'n i wedi chwilio ar y we, wedi dilyn y cyfarwyddiadau am faint y twll i fynd i mewn i'r cwt, a thwnel i'r fynedfa, i'r creadur orfod mynd trwyddo fo. A dyna roi ychydig bach o wair i mewn ynddo ar y llawr a desgyl efo dipyn o'r bwyd. Gosod y camera neu le i weld os fyddai Mistress Tigidwt yn dod heibio. A chyn bo hir o'n i'n gweld ryw symud yn yr ardd, doedd y ddwy gath. Ond un sniffian wrth y cwt bach newydd, doedd ddim yn edrych fel sa'n gallu mynd fewn o gwbl ac i ffwrdd â hi. Oedd roedd pethau'n edrych yn addawel. Bore ddoed yma fynd i edrych, oedd y bwyd wedi mynd i gyd, a fynd nôl y camera i weld be oedd wedi digwydd. Wel, oedd digon o lunio drinogod, ond dim un ohonyn nhw'n mynd mewn i'r cwt. Ond mi oedd na lun o un. Cath ddu wedi dychwelyd, wedi llwyddo i wneud ei hunan yn fach a gwasgu i mewn a hi fy'n gledda. Cath gyfrwys a finne wedi fy siomi. Oedd angen mwy i'w rhwystro hi rhag dwyn bwyd y drinogod. A felly o ddarllen dyma weld bod yna bethau gallwn ni wneud. So ni'n gwneud rhyw lwybr troellog tu fewn i'r cwt, fydde hynny'n dipyn o rwystyr y gath, a wedyn rhoi desgyl o ddŵr wrth ymyl y fynedfa. Tydi cathod ddim yn hoffi glychu. Ond i drinogod ddim yn meindio cael ei traed yn lyb wrth padlo drwy rhyw bwll, os oes na bryd o fwyd ar ochr arall iddo fo. Felly dyma fynd ati. Ac yn wir, erbyn heddiw, mae'r bwyd eto wedi mynd. Mae Mistress Tigidwt wedi cael ei gledd a dim golwg o'r gath yn mynd i mewn. Tybed nad oes na ddarlun fan yna i Gristnogion. Da ni'n cael yn galw i ddilyn Crist i wrando arno a chymryd yn bwyd ysbrydol o'i air. Ond mae'r diafol yn mynnu dod a dwyn y cyfnoddi wrthym. Mae o'n gyfrwys tu hwnt. Mae temptasiynau'n dod. A ni'n colli'n tangnefedd yn oeri'n ein perthynas a'n harglwydd. Ac nid mater syml bob amser ydy dweud na wrth demtasiwn. Rhaid i ni fod yn fwriadol. Rhaid gwylio, yn wir rhaid gosod rhwystrau i'r diafol. Fiwch chi'n gwrando ddoe ar bregaeth. Dych chi'n ei chofio hi heddiw? Cofio rhywfaint ohoni? Beth am wneud yn siŵr eich bod chi'n cael amser heddiw i feddwl i atgoffa'ch hunan? A meddyliwch sut fedrai gymhwyso hwn yn ystod yr wythnos. Os gewch chi gyfle, wel siaradwch efo rhywun am yr hyn glywsoch chi, a thrafodwch a gwelwch sut mae'r peth yn berthnasol i'ch bywyd chi. Os oes na adnod sy'n eich taro chi wrth i chi ddarllen eich Beibl, sgrifennwch chi ar damed o bapur, rhowch chi yn eich poced, ac yn ystod y dydd tynnwch chi allan i edrych arni bob rwan ac yn y man. A wedyn os yna rhyw sefyllfa, dych chi'n ymwybodol, wel yn y sefyllfa yma dwi'n cael yn hemptio'n aml. Wel, gosodwch rwystrau. Efallai gallwch chi osgoi'r sefyllfa. Gwneud yn siŵr bod chi ddim yn mynd i'r fan honno. Ddim yn gwylio rhaglen teledu arbennig sy'n tristau eich calon chi ac yn y blaen. Mae yna arfogaeth i'r Cristion.
Arfogwch eich hunan gyda gweddi cyn gorfod wynebu'r sefyllfaoedd hyn. Darllen o 6 bennod llythyr Paul at yr Effesied, a mae yna ddarlun gwych o'r arfogaeth yna. Gosodwch amddiffynfeydd, fel na chaiff y diafol gyfle. Dim ond rhyw ychydig o ymdrech oedd hi mewn gwirionedd i mi osod pethau yn eu lle i ddiogelu bwyd y drinogod. Ond mae'n hymdrech ni wrth sefyll y diafol yn fwy difrifol o lawer. Ond efallai bod yna ffordd arall o feddwl am bethau. Fel mae'r cwt bach yn lle diogel i'r dreinog gael ei fwyd, felly mae ganddo ni loches rhag y diafol. A lloches honno ydy'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Ceisiwch i gwmni fo yn ystod y dydd. Ceisiwch i gwmni fo'n gyson, oherwydd mi addawodd o i'w ddilynwyr 2000 o flynyddoedd yn ôl, wele rwy fi gyda chi bob amser hyd diwedd y byd. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, dyn ni yn diolch dy fod ti wedi'n caru ni ddigon i feddwl amdano ni ac i'n galw ni i dy ddilyn di. Dyn ni'n ymwybodol hefyd na tydi'r diafol ddim am i ni wneud hynny. Mae o'n gryf, mae o'n gyfrwys. Ond o ddiwn tad, di ond ddim byd o'i gymharu â thi. Helpa ni heddiw i wneud yn lloches yn yr arglwydd Iesu Grist. A helpa ni gofio yr hyn rwyt ti wedi ddeud wrthon ni, mewn pregeth, mewn adnod, hyd yn oed mewn sgwrs efo ryw Gristion arall. A gad i hyn fod yn amddiffynfa i ni yn ystod yr wythnos. Amen. Ewch dan fendith a chadwch yn ddiogel.